Bienvenidos al. Ñandejára sapatu tákore, qué mortal ko lugar. Ára ára so'o tuichave oĩva, mba'éiko péa? Che aimo'ã ko'ápe oñeme'ẽ ra'e umi so'o añetetéva. Ha nimbora'e ápe ou mitãkuñakuéra ho'u cafecito ha oreko pollerita rosadito. Bueno, oĩ peteĩ ropreparáva como pedido especial. Héra hína elefante nambi ha yvyra mátaicha ipoguasu. Oh, che aipota peteĩ ha hay'u hag̃ua albóndiga. Jajokátu hese. Karai ha kuñakaraikuéra, ko itavýa ho'úta hína elefante nambi. La ipy'a oñorairõta pe so'okue tujándi ha jahecháta mba'e óra peẽpa oikove. Ohayhu hikuái la che rye. Mokõimínte oikove va'ekue ho'upa rire elefante nambi. Rojo Barclay y Tony Randall. Che socio ha'éta ndéve peteĩ mba'e. Che riende ha'úta albóndiga nde hína kuri. Ha nde piko eréta che mba'épa la ajapo va'erã nde piko Muro de la fama? Teko hína ra'e, teko pe foto pegua, teko Tony Randall hína ra'e. Red Barclay. Che niko hína peteĩ camionero ho'úva so'o cada ciudad opytahápe. Ehendu porã la ha'éta nde, péa ndaha'éi repollo'ípe g̃uarã. Mba'éicha repollo'i? Máva la repollo ápe piko? Mba'e añáiko la repollo'i? Péa oñembohory nderehe papa ipysõ ñande yvýre. Ha la oiko ág̃a nde rekovéima la nde ryge henyhẽma nderehe ndaikatuvéima he'u mba'eve. Upévango la oikóva henyhẽma la nde ryge la nde ryge karácha. La legalmente ho'uparamo peteĩ lechón, péro igual nde rombohovatavýta. Ñapa'ã katu hese che socio. Ñandejára Jesús Christ, tuichaitéiko kóa. Ovale pio peichaitépe ja'u la so'o doctor. Legalmente ani jepypytĩ señora, che jepéngo che karu tavy nde pille pio. Ametete che opa'ã pero umía detalle jahechátu la concurso. Aníke iñakã opa'ã. Ani ejepy'apytĩ la opa'ãre apoimba la solución. A la izquierda jareko ko camionero ha la ijespecialidad 100 metros de chorizo misionero, Rojo Barclay. Ha a la derecha ko itavýa. Vamos, Pepe, vamos, Bartoleto. Peprepara pende ryge. Peñepyrũ. Pekarúke, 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 pekarúke. Ani he'u gallétare. Térã sobre cierto la juguera la so'o. Homero emokõma ñañemakanaitei jereko ha'egueterei nde jurúpe. Juguera so'o amotĩ'arã pe tipo aikuaaramóvape. Hetaitereíma la so'o, che ryg̃uatãitéma, che akã peẽme ojupi la so'o. Jakare saénge riéngo ho'upaite amo ápea. Emañamína peteĩ gordo sa'yjúre akã perõ ai. Apénante ko karu ha iñakãnga'uetéma. Pene rembireko penemoakãratĩ ha pejepicha. Ay, mba'éta la oikóva cherehe, ahecha la tembi'u ha ndaikatuvéima ha'u. Será piko oikóta chegui la vegetariano? Pehechaháicha uno añónte la ipy'a de acero-a. Rojo Barclay. Ya legalmente tipo reñemoĩ nderehe, rofelicita regustokue javete. Pero ella ja'úmi kuri che ryry hepa jepéva nde gustove. Mba'éicha ndorespirai. Ñandéta ndaha'éi jarespirarã. Péa ko che reloj ndoikói. Ha péa ko tipo omanóma oĩ. Ndajuavéima umi chinokuéragui. Ha upéi mba'e la aporte lo mitã. Aníke pende resarái pemoĩ haguã me gusta ore Facebook-pe ha avei pejesuscribi ore canal de YouTube War Parve.